Tsogolani mbuye, ine nsayende ndekha. Banja mwandipatsa, ine nsayende ndekha. Tsogolani yawe, ine nsayende ndekha. Mkazi mwandipatsa, ine nsayende ndekha. Tsogolani mbuye, ine nsayende ndekha. Mwamuna mwandipatsa, ine nsayende ndekha. Wotsogolani yawe, ine nsayende ndekha. Ana mwandipatsawa, ine nsayende ndekha. Wotsogolani mbuye, ine nsayende ndekha. Banja mwandipatsa, ine nsayende ndekha. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 10 April 2025, muvi wachiponyeponye, nkhawa zochokera mbanja. Miyambo chapter number 14 verse number 1: mkazi yense wanzeru amamanga banja lake, koma wopusa alipasula ndi manja ake. Atate, mu dzina la Yesu, tikulemekezani, tikupasani ulemu. Tilinso pamaso panu Jehova mmawawo, tikufunani kwambiri Jehova. Tiphunzitseni, tichenjezeni, tilangizeni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, masiku awiriwa takhala tikunena kuti tchimo losalapa limabweretsa nkhawa. Ukamasunga tchimo mu mtima, limakuzunza. Ukamalisunga tchimo osayiulula, umaonda nayo. Ukamasunga tchimo mu mtima, zotsatira zake chimtima chako chimakhala chowuma gwa. Dzufunika kulapa, dzufunika kuulula. Nchifukwa chacho umadabwa wekhawekha, uma ambiri adzigwirisa okhaokha, kuona ngati zaphulika zisadaphulike, kuona ngati zadziwika zisadadziwike, mpaka na ekha mzimayi akudabwa kumona mamuna amene akuonekera sadamve, mwina amva amene. Ndiye umadzigwirisa wekha zimene mwamvaru, zimene mwamvaru. Musamale ni maimvaimva, musamale. Paja mari amati banja ndi anthu awiri. Dzachokera kuriza nansuzi asunga tchimo. Pali tchimo, pali tchimo, pali tchimo. And dzana timanena kuti zintchito mutikamaweruka pamakhala kuti magobowa atopetsa. Ndiye mwina munthu wakhumudwa kuntchitoko ndi abwana, ndi abwera kunyumba kuja, nkhani zija zili mmutu mwakebe. Mwina chimwemwe pa nkhope ya amuna anu kapena akazi anu palibe, ndi chifukwa chakuti pali tchimo losalapa. Ukangona kusintha kwa nkhope, mangoti mwina amfotokozera, mwina amfotokozera. Limazunza. And ukangona anthu akhala mwina kuseka, iwe ukubwera, mutu mwako muchimene chimenda nchonena kuti akunena ine, ndekuti zanga zija zaphulika. Limaondetsa tchimo losalapa, limaondetsa. Wina akangodzuka kuti alalikire pomwepo, aa, ndekuti basi uthenga umenewu ungwanga umenewu. Limapha tchimo losalapa, zimabweresa nkhawedzi mpaka na munthu kuonda. Believer, Kudziko kuno, kudziko kuno anthu amanena, kudziko kuno, kudziko kuno anthu amaseka, kudziko kuno, kudziko kuno anthu amakambirana, kudziko kuno, kudziko kuno anthu amatopa. Koma ngati sudalape tchimo, umaona ngati mamitingi onse amene anthu akupanga amakhala ako. Ndipabwereze bwa, ngati tchimo sudayilape, ukangoona anthu atatu kandi awiri akhala pansi kukambirana, chimene chimayenda mmutu mwako nchonena kuti akunena ine, ndekuti nkhani ija ndi iyo, ndekuti dzaphulika, ndekuti wekha umangokhala tondoviro, nkhope yako nkumagwaya manyazi pamene anthu aja kukambirana mabizinesi yawo, sizikukhudza. Mwina ukamadusa ngati apo, iwo ajamba kuseka, iwe mutu mwako mubasi cheni, aa, ndekuti akuseka ine. Tchimo losalapa, mudzakhala kapolo choncho mpaka naliti? Zikuondesani choncho mpaka naliti? Mudzakhala wozunzika choncho mpaka naliti? Mudzapereka dzindalama kuti asanene, asanene, asanene mpaka naliti? Mudzagawa ndiwo zanu, ena kubwera kukulandani ndiwo mfriji yanu bwanja kuti ndikusungira chisisi mpaka naliti? Simungagwiritse ntchito chitsanzo cha dzulo, mnyamata amene adapha nkhuku, mtsikana amene adapha nkhuku, kumangozunzidwa ndi chemwali wake: undichapira ndiwe, nkhani waphika udziphika ndiwe, kukolopa udzikolopa ndiwe, udzindisitira ndiwe, ukangokana ndi awuza mama kuti udapha nkhuku pamazira. Mwana kuonda ndi ntchito zonse yekha, kuti kundenera ndi ambiri mukuonda ndi ntchito za Satana kuti muphimbe tchimo. Limazunza. Pita kwa atate wako, pita pa Yawe, pita ukamuuze kuti ndapha ndine, ndachita phada ndine, ukhale mfulu, ukhale mfulu. Uzunzika kwambiri, uzunzika kwambiri. Haleluya! Mulungu wathu ndi wabwino. Lerolo nkhani inja ikulu kwambiri, nkhawa zochokera m'banja. Believer, kudziko kuno ngati anthu akudandaula, kudziko kuno ngati anthu akulira, kudziko kuno ngati anthu akuonda, zimene dzikuwaondetsa ndi banja. And kuli nkhawa ku banja. Mbanja, mwana Mulungu, muchoka nkhawa zambiri mbanja. Nkhawa zina mbanja mudzikubwera chifukwa chaku chimuna, nkhawa zina mbanja mudzikubwera chifukwa chaku chikazi. Ena amene abweresa nkhawa ndi abale achamamuna, ena abwere abweresa nkhawa ndi mkazi, abale ake. Moti ndinena pano, wina wake akuonda, mtima wadzadza nkhawa, moti wina akungokhumbira renge chingwe akadzikhweze nkhawa. Ndepase chitawerenga unena kuti wopusa mkazi ekha amalipasula banja lake, wanzeru mkazi ekha amalimanga banja lake, wanzeru mamuna amamanga banja manja ake, koma chimamuna chopusa chimapasula manja ake. Koma Baibo yakamba za mkazi, mkazi wanzeru amamanga banja, wanzeru amayimanga banja ni manja, koma wopusa, Chichewa china, ombwambwana, amayipasula yekha ndi manja ake. Kuleku kudziko kuno kula azimayi ambiri ombwambwana, okha okha kupasula, okha okha kuononga, okha okha kupha, okha okha kusakaza banja lawo. Kupusa, kumbwambwana, kuchepekedwa nzeru. Adakulangani kwanu inu? Mudalangizidwako polowa mbanja kapena mudangulowa ngati viweto? Mudalangizidwako? Chifukwa kumbwambwana kwinaku kusalangidwa kumtundu, kumbwambwana kwinaku nkusalangizidwa kumtundu, osadziwa kuti mamuna timasamala bwanji, osadziwa kuti mamuna ndikhale naye bwanji, osadziwa udindo wako mbanja kuti ndidzitani, osadziwa kuti kupaledza zimayi zambiri zimene sizidziwa udindo wawo mbanja. And zotsatira zake, mabanja ambiri agwedera chifukwa cha azimayi wopusa, kupusa. Mundimvaka? Kunamiza mamuna, kumuuza bodza mamuna ndikupusa. Kuzembera mamuna, Kukagonana ndi mamuna winayo pamaso pa Jehova kupusa. Kuba ndalama za mamuna ndikupita katumikiranso mbali ina, tamvera mwana Mulungu, ndikupusa, ndikupusa, ndibwerese, ndikupusa. Baibulo nakuti mkazi aliyense wopusa ekha, ndikuti ekha amapasula ekha, believer, ekha amayiwononga ekha, ndikuti ekha amasakaza, amasakaza ekha, ekha, ekha. Ndikambe ndi akazi amene okha asakaza okha, aononga mtendere, auononga okha, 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 kusimbwa ndi kumbwambwana. Ndikufuna ndilize kukhalire ino amene muli pa mabanja abwino, nthawi zina chibwana chimakugwirani. Ndinene moona, pano mabanja kusowa chifukwa nthawi zina chifukwa cha kupusa umakhoza kunyoza chimene Mulungu akupasa. Kupusa. Muli ndi mamuna wabwino, mamuna osanena ngati uyo, Mulungu adakupasani ni mphatso. Koma chifukwa cha kupusa ndi kumbwambwana mumafika pena posimbwa. Mundimva? Chifukwa ndikusimbwa banja lomanga nkumanena kuti pano ndidzachoka pano, pano, pano ndidzachoka pano, pano ndidzakusiyani pano, ndidzachoka. Ufuna upite kuti? Mudziwa mawu amenewa akamatulukatuluka kwambiri pakamwa pa mkazi, mzibambo amakhala wankhawa. Mundimva? Nkhawa zimabwera ukamanena kuti pano ndidzachoka pano, pano ndidzakuthawani pano. Mawu amenewa ukamalankhula, cholinga chako umafuna kuti udzita. Ndilankhule ndi azimayi nonse, mawu opweteka kwa mamuna ndikumamunyoza mamuna nkumuwuza kuti kudziko kuno kuli amuna enieni. Mawu yawana kuti kudziko kuno kuli amuna enieni amabweresa nkhawa mwa mzibambo aliyense. Now amalingalira zambiri mmutu mwake kuti akutanthauza chani mkazi amene akamati kuli amuna eni eni. Ine ndashota chani? Ine nchani chimene chaperewera? Ndi mbali iti imene kwa iye sindikukwanitsa? Akamati kudziko kuno kuli amuna enieni akutanthauza chani? Nansuzi chimenechi chimayenda mutu mwa mamuna. Ngakhala atakhala mu ofesi, akhoza khala pa laptop, koma mutu mwakemu, mumtima mwake mwadzadza nkhawa. Aunena kuti kudziko kuli amuna 1, number 2 aunena kuti adzandithawa. Kumene kwazimayi ndikupusa, amama, uku ndikupusa, kumbwambwana, kuchepekedwa nzeru. Mamuna dzuwa lonse akulingalira, ndezimabwera mmutu mwake, kodi amene akachoka adzalowe malo mwakenda pomwepo mutu mwa mamuna. Ndimafuna ndinene azimayi nonse, muchilengedwe cha mamuna adamulenga ngati mfumu, and mwa iye muli ulamuliro onga wachifumu. Nchifukwa chache Baibulo kuti akazi inu mwamvera munanu, and mkazi omvera ndiye nzeruzo ndi pamene amarani amayimanga banja. Koma mkazi osamvera ndiko kupusako, mpamene timapasula. Na chifukwa cha ufumu umene uli mwa mamuna, ukamadzuka nkumanena mosimbwa, mutu mwache mumayendana, kodi akachoka amene ndidzatengenda? Mwapangisa amuna anu kukumbukira zibwenzi zawo zakale. Chifukwa cha kupusa kwa mzimayi. And Baibulo ikunena kuti mkazi wolongolola, tamverani beautiful pamenepa, mkazi wolongolola ali ngati nyumba yodontha ija, nyumba yodontha mvula ikamagwa nkumadontha. Ndiye Baibulo akuyerekezera kuti mkazi wolongolola ali ngati nyumba yodontha, kutanthauza kuti mvula ikamagwa nyumba ija nkumadontha, anthu a nyumbamo samagonayo, mtendere umachoka. Believer, mudagonapo kale nyumba yodontha mvula ija ikugwa? Mwina ena simuzimvesa chifukwa mudabadwa pa mkaka, mwakulira pa mkaka, mpaka na panobe muli pa mkaka. Koma anzanga amene mwachoka mukukulukurika, Mulungu achita kukucha pano, kukutsukani, kukuchosani pamayo mayo nkukuyikani lero pa mkaka, mukamayiyang'ana kale lanu mumafika nakuti ziko mambuye mwandipukuta, mwandichosa yapa, mwandiyika apa. Ndimafanene ndi inu amene kale simudali kanthu, amene kale mudali akapuntha buwe, Amene kale simudali kalikonse, and mukudziwa kale lanu munkavala kabudula ekha, pano muli ndi zonse. Munkayenda opanda mayala, dzimakabadula dzochita kusoka dzigamba dzigamba. Ndikunena ndi inu amene moyo momva kupweteka kwambiri, yawo achita kukugwirani pa mkono, nkukusambisani, nkukuyikani pamapolero. Kale kale simudali choncho. Inuyo mundivomereza kwambiri. Nyumba yodontha, nyumba mvula ichakamagwa, nyumba ikudontha, ena mati ikuchucha kwambiri. Nyumba muja madzi mbe mbe, kuyang'ana kona iyi apo pakudontha. Rrr, mvula limene. Rrr, ena titatengani mbale mudzayike pano mapoto, believer, believer, mapoto aja amatengedwa amene aja, mabeseni aja kutengedwa. Nyumba limene mumvula ije kugwa, dzayikeni apa pakudontha kwambiri, tayikani apa chidebe pakudontha kwambiri, tayikani apa pakudontha kwambiri. Pabedi paja imatsekuka pene paja, mvula pa donthani. Maresa aja, believer, amanyamulidwa kuyimisidwa kandi mphasa kupindapinda nkuyimisa kaya, ndiye kuti tulo palibe. Ana ena abereka ndi bambo, ana ena abereka ndi mzimayi, pogona pakuchita kusowa. Nyumba monse mukuchucha, mukudontha, nako kumene kuli ufa kwayikidwa ambulera. Nde Baibulo anakuti mkazi wolongola chimodzimodzi nyumba imene ikutani? Ikudontha. Amasowesa mtendere mkazi wolongolola, amaondetsa mkazi wolongolola, amabweresa nkhawa mkazi wolongolola, amapangisa mtima wa mamuna kuuma gwa mkazi wolongolola. Ali ngati nyumba yodontha, sugona tulo, sugona tulo. Ma meeting ache samatha. Mamuna akangobwera atopa kuntchito, afuna agone pomwepo, amgonesa kale. Kodi mukugona? Amwana achimwana mamuna banja inu umasimbwa kwambiri. Mutu anu ukuyenda ngati mamuna, mutu anu mmaganiza bwinobwino? Ndimakuonani ngati mutu mwanumu madzi okhoka. Ndinu mamuna, mamuna osafanana ndi anzanu iye. Mumaganiza ngati mwana, mumaganiza ngati chitsiru. Mkazitu usiku, malo moti anthu agona alemekeze Mulungu, usiku wonse kuchezera. Mamuna akati agona, mwina azibambo ena amauyamba dala mkonono wadala kuoneka ngati agona, kuti mwina apewe zonenanena za mkazi olongolola. Kuyamba mkonono wadala, kuita zoti ndibodza iyi, sikuti ndikugonadi, koma mwina ndintseke pakamwa. Muli bwanji akazi olongolola nonse amene ma meeting ano mamuna kuchita sowa mtendere? Malemba anakuti mkazi wopusa amapasula yekha, amayiononga yekha banja, amayiononga yekha banja, amayipha yekha banja, amayipha. Ha, pano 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 ndichoka pano, ndipita kwathu. Kwanu konde kulinji? Ndipo ena amene amanena chonchiwa, ndina kuti kwawoko ngati akudya ni mamunake, kwawoko ngati akuvala ni mamuna wake, kwawoko ngati kuli nyumba ni mamunayo, ndipo mwina nkutheka ali pa ntchito ni mamunayo. Ndipo komati ndikupita kwathu, ndikupita kwathu, muganiza kuti mukapita kwanuko mamuna adzitumizabe ndalama uli konko? Ndinene ndi chazimayi, ngati ndalama zimapita kwanu otumiza ndi mamuna ali pa ntchito, mwina kupanga bizinesi, indedi ndi yanu nonse, katundu mukhoza kugawanadi banja likatha. Komano panokha Baibulo imanena kuti munthu akangomwalira zake zonse amatsagana nazo. Na kulekana kwanu kwa ukwati, kusimbwa kwanu ndi kupusa kwanuku, amene amapangisa kuti ufa kwanu udzipezeka ndi mkulu amene ndiye phada amene mukuchita. Mukapita, ngati ankapereka pamwezi paja 200,000, mukapita kumeneko 200 sibwera. Azibambo anzanga, mundivomereza, ngati thandizo imapita ku kholo la kuchikazi, kumakhala kuti mkaziyo uli naye. Koma ngati ndikupita kwathu, banja sindikukufunani, 200 yoperekedwa pamwezi chakuti mugule thumba achimanga kwina kumugule ndiwo, imene jasimapitanso. Zotsatira zake umakazunza makolo, zotsatira zake umakazunza kuja. Nawo makolo amayamba kuchakachika, chifukwa musanamizike kuti mukapita mukakwatidwanso and mamuna amene akakufunsani akakhala ngati yemweyi, ayi. Mukapita ku nyumba mukapusa, mukangogonedwa. Nimafuna nene, musakhale mzimayi wopusa, musakhale mzimayi wopusa. Mvereni mamuna wanuyo, mvereni believer. Nkhawa, nkhawa zambiri zili m'mabanja. Ndinenepo era pano, azibambo kukumana nazo koma samanena. Tamika azimayi amene mumanena. Lero ndili ndi azimayi lero, mawa ndibwera ndi azibambo. Azimayi, azimayi ambiri ali ndi nkhanza kwa amunawo, koma mamuna samanena, amaopa kupusa. Moti nkhanza imene ingachitike kwa mzimayi usiku, mawa mwachi akauza anzake. Mamuna akhoza kukhomedwa chinkhonya, mamuna akhoza kubabalidwa ndi mkazi mnyumba and sakauza anzake kwa ofesi kuti, "Akuluakulu, mmene mukuona kunkhopeku, dzimabala zaka zanga ndi kuntha." Sanena and akhala chete, ndipo chete wake nkhawa ije imakulu, dziyamba kumuondetsa. Dzachokera kuti nkhawazi? Mbanja abweresanda mkazi. Ndimafuna ndikulangizeni azimayi, Mulungu adakudalisani. Inu amene muli pabanja, gwirisisani. Amene muli pabanja, phada musamapange. Amene muli pabanja, musamasowerese banja and musamagwireni mkono umodzi ngati jumbo. Osamutengera mamuna kuntosi, chifukwa azimayi ena makomo mwakwanu mumalemekezedwa kwambiri. Ena nu kwanuko, kandi nu mwana woyamba kubadwa, kandi nu wotsirizira, adakulerani mombwambwana, ndiye mumafunanso kubanjako zizikhala ngati mmene mayi anu adakulererani. Now mamuna amafuna ulemu wonse wake, mamuna amafuna ulemu wonse wake. Mzimayi wa mtundu wanji wopanda ulemu? Mzimayi wa mtundu wanji wonyoza? Mzimayi wa mtundu wanji wondesa mamuna? Mzimayi wa mtundu wanji amene ukuzunza mamuna? Usamale kwambiri. Mkazi wombwambwana wopusa amepasula yekha. Mzibambo kuyesa kubweresa anzake pa nyumba, anzake atiye tiye tiye tiye, kufika paja kumpeza mzimayi nkhope asintha. Anzako kubwera nawo ndiwo zake zomwezi. Unkamatenga anzako uko, "Tiyeni, tiyeni, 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 tiyeni." Uli ndi wantchitako kuno kuti adzikuphikira anzako. Anzake yoti ali pa sitting room akumulankhula mkazi ku kitchen, akulankhula ndiye mawu ajaso akukwera, ena mwa anzake akwamva. Mamuna, "Akazanga, ndi anzangawa. Kwawo ine ndikamapita ndimadya ndi anzangawa. Adandipangisa kuti ndipeze ntchito ndi amenewa. Enawa, enawa, enawa kureku ndi abwana anga kuntchito, kungakhale ali anzanga. Chonde, chonde, nansuzi, nansuzi, khofi yekha tangoyika chabwino, juisi pa tebulopa, chonde. Juisi tundu wa ananga adzipita naye ku sukulu." Kupusa kwa mzimayi kumeneko ndi kupusako. Mamuna akamabwera nkudzakhala pansi, mudzamene chimachitika lero, atenga anzake abwera nawo ku nyumba kwanu. Simukudziwa kuti dzana mamuna wanuyi adali kwanda. Kungofika mamuna wanuyi kwa nzake, mmene mkazi wake akuchitira, "Alamu, mwabwera, koma munasowa alamu." Pomwepo matambula abwera kalekale, juice pamene, "Mumamwa chani, alamu?" Tili ndi sobo, tili ndi Tropical. Mumamwa chani? Coca-Cola, Fanta kapena juice wa mtundu wanji? Atsegula kale mfriji, akubweresa madrinki mitundu six. "Tsegulani amene mumakondayo, alamu." Iyayi, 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 nditenge ndiwo mfriji, ndinangophika zochepa popeza mabwera ndi alamu basi." Kuchita kumva mamuna wanu mmene mkazi wanzawo akumasukira, "Jijilika, jijilika, darling, naphika nsima yokhala bwanji? Ndonjezeranso ndi mpunga kapena ningophika spaghetti kapena?" Mamuna angokhala pachala, "Ah, panga mmene ungapangire kumeneko, nansuzi, nimakudalira." Kuchita kukoma banja and mamuna wanu nkhawa zimamba kubwera kuti ine ndidakwatira chinzache cha mkazi. Kurekwa zibambo ambiri akamakhala manena kuti ndidakwatira chinzache cha mkazi, osati mkazi weniweni koma chinzache cha mkazi, chifukwa chamene mumampangira treat mamuna wanu. Mzimayi, khala wanzeru, uyimange wekha banja. Mzimayi, changamuka, mamuna ako ingoyenda. Mzimayi, changamuka, chita ngati opemphera. Mzimayi, changamuka, usabwerese nkhawa. Mzimayi, changamuka kuti usaluze omwetamweta. Mudziwa nkhawa zimene zimadzadza kwa mamunayo, mmene amtumikirira mkazi wa anzake, mmene ansangalalira mkazi wa anzake, amadzafika kumuza anzake, Kodi mzanga, kodi mkazi wako alibe ng'ono ake ya, alibe mkulu wake ya?" Mafunso amene akamabwera, kumakhala kudzadza kwa nkhawa. Dzina zazimayi tikudziyamba tokha, tikudziyamba tokha zimayi, kupusa, kumbwambwana, kuchepekedwa kwa nzeru. Haleluya! Nthawi zonse mamuna akangobwera, olo chimwemwelo kuhaga palibe. Nthawi zonse ndi milandu. Abwere mofulumira lero, mafulumira lero, kwatani kwankulero, kwatani? Mvula igwa basi. Mwabwera nthawi yabwino lero, past 5. Zotidabwisa izi lelelelelele, ndekuti Ambuye Yesu akubwera. Abwere mochedwa, udali kuti? Udali kuti? Umakonda kuchedwa kwambiri. Pano sumamawerengera ye, ukamabwera upesana agona. Ah, kodi ni mkazi wa mtundu wanji uyu wopusa, wopusa? Chakudya chimene chasiyidwacho osachiyikaso malo abwino. Ndabwera nditenthesere. Aa, microwave kayatse, madzi osamba titangopita. Inu mukutizunza bwanji inu, Mr Chimtengo? Mantenga ngati kapolo ine, eh? Mantenga. Haleluya! Zimene amaona kwa nzake si zimene akuona kunyumba kwake. Mkuluyu nkhawa zikudzadza. Azibambo angati amene akuonda ndi nkhawa? Zimene mumaona kwa anzanu si zimene zikuchitika kunyumba kwanu. Azimayi, munemvetsere. Azibambo atu amakambirana kumasuka kwanu kwa nyumba, amakambirana. Wina akamapereka maumboni ake, kuta kudabwa, pamene winayi amakhala kuti ali ndende, amangidwa. Izi zikupangisa nkhawa, kuteko nkhawa zambiri zikuchokera m'mabanja. Zibambo kufika ponena kuti ndidalakwitsa, ndidapanga mistake yayikulu kwambiri kukwatira nansusi. Kodi mukundimva, zimayi? Kodi ndinuyo amene amunanu akudandaula? Ndinu mzimayi wake, ndinu kuchalichi, kuchalichi ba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 , koma kunyumba amwano. Zazimayi zambiri kugwadira abusa, pereka madzi ogwada kwa abusa, kulemekeza kwa mpira bishopo, mamuna wake samulemekeza. Ndimati ndilizakhwerere kuti abishopu akudziweni chifukwa cha mamunayi, kuti abusa akudziweni chifukwa cha mamunayi. Banja likatha, simudzapempheranso mpingo menewu, mudzabwerera kwanu, mukapemphera chi church chanu chakumidzimidzi. Bwanji mukunyoza mwamuna wanu? Bwanji mukuchita mopusa kwa amuna anu? Mamuna sapasidwa ulemu, koma mamuna akumadabwa kutchali chimene mukuwalemekezera atsogoleri. Ndimafuna ndinenene, bwanji kugwada kukudziyambira kunyumba kwa amunanu? Ulemu bwanji udziyambira kunyumbanso kwa amunanu? Amunanu adzimva nanu ameni. Kulandira alendo kukudziyambira kwa amunanu kunyumba bwanji ndi anzawo, osati kutchalitchi kokhakokhayi? Moti kutchalitchi amakuthokozani, mumaphika bwino kwambiri, mumadzipereka bwino kwambiri, koma amunanu ali nanu nkhawa kuti kunyumbako simuphika bwino, kunyumbako simumadzipereka, and kunyumbako simumalandira alendo. Alendo akutchalitchi mumajijirika nawo, koma kunyumba kwanu, kunyumba kwanu sikumadya anthu. Kunyumba kwanu, kunyumba kwanu alendo samasuka. Kunyumba kwanu, ndikuti kunyumba kwanu akuchimuna sakumasukako. Kunyumba kwanu mukangoona ini anu abwera, kutupa chinkhope, chikhosi chikutupa, nkhope imulomo uyu kupotoloka. Bwanji akubwereranji? Ali pa m'bale wawo, afuna dyeza m'bale wawo. Amatero Pastor Gama. Ambuye adzikudalisani, abusa Gama, amandidalisa kwambiri. Atazimayi, chimakuwawani ndi chani? Abale ake amamuna akamabwera kwa m'bale wawo kudzadya za m'bale wawo, chimakuvuta ncha? Pastor Yasini Gama, nimamveratu mauthenga ambiri, azitumikiswa ambiri eti, mpaka nakukwiya, mpaka nakusintha pogona chifukwa cha m'bale wa mamuna, ng'ono wake abwera, ng'ono wake abwera. Abwereranji pano? Atithera ufa mese ukatha ufawo adzikagula ni bamboyi. Ndi agama ati mudzimpasa peanutiyo, mpaseni Blue Bandiyo, mupaseni mkakawo uwo thira. Ndisekesa mtumiki ati mkaka kuthira, mkaka ari kuthira masipuni aja kukika mmene mwina 10, 1, 2, 3, kapu yaukondeja pakati mpakati mkaka okhaokha. Bale wake wa mamuna, shuga thirani, polowa madzi kusowa kuthira madzi onga ngati mwina mwake mukumba njerwa, madzi aja kumangophwaphwatha kulephera kulowa mkati, mkaka ufuna utayikire mbale nsosala yadzadza shuga ndi mkaka akuchokera kumudzi. Haleluya! Nsiyeni akadzipanga kawiri katatu, zimbwera kukhosi, mudzaona amba uchepesa. Tsiku loyamba ayamba kumwa yaukonde, amaliza. Tsiku linanso yaukonde, amaliza. Kenako zorarura zikachuluka, mabisiketi, juice, mudzamona akutsika akamadya nthochi. Mukudziwa kumudzamangwendera mamawa mwina mkute kugona, masana sima, madzulo so sima, eh? Eh? Ndi akadzipezerera tsiku loyamba mukhoza kukhumudwa lwayi, mulekeni akhala pamene pomwezi, mulekeni mumuone. Wiki namba 2 mudzamona maso adzamba kufira, naye adzambaso kuyika kapu yaing'ono kwambiri yatija, mwina adzambaso yika sipuni imodzi ya shuga, sipuni imodzinso ya mkaka, kenako kuna kulowe madzi kuteko amene musama musa musavutike naye koyamba kwakuchokera kumudza chemwa, mpasene kudya za m'bale wake. Message yanga ndi abusa agama ati muloleni adye za m'bale wake, muloleni. Ati nimudzingopereka ripoti kuti mkaka uja watha bwanja, tipaja musaiwale kwabwera alendo akumudzi ndi akuchita nayo peanut uja wataniso kodi watha, akudya za m'bale wawo. Malo moti mupite kwa aneba, kwabwera abale awo awiri kunyumba kuja, mene akudyera, mene akudyera, mamuna angobwera kungofika basi, mufuna ine, mukufuna ine lesi ziyenda, abale anu abwera, abale anu mudzagona nawo kuchipinda kuno. Nkhani chindipati abale anu angathe paketi ashuga masiku 2, abale anu mkaka wansoja, mkaka wansoja, peanut yasoja, abale anu bwanji mukubweresa nkhawa? Kupusa kwa mkazi. Tangopereka ni ripoti kuti zatha, zikufunika zina. Haleluya, haleluya, haleluya! Wopusa mkazi ekha amaipasula. Bwanji mukhale omanga inuyo? Ndi angati mwaondetsa munanu? Ndi angati m'maganizo mwa amunanu amanena kuti mkazi wanga weniweni sindampeza? Ndi angati amunanu akapita ku ntchito amakasilira, amunanu akapita mwa ena amakasilira akazi anzawo mmene akuchitira? Ndi angati mamuna anu amayenda ndipo akazi anzanu amamulandira uko akamabwera ndi anzake? Sangalalani. Mundimva kaya zimayi? Ndikunena ndi mzimayi wina. Mzimayi wina mamuna fika pa level nakuti sindidzabweresanso munthu undipasa manyazi, mundipasa manyazi. Ndimafuna muimange banja lanu, nkhani zizibwera zambiri, anthu adzikusani zambiri, amunanu kuntchitoku, amunanu kuchechiku, amunanu kwakutiku. Iwo somazi mkazi wopusa amagwiritsa ntchito mabwazi taye ndi amunako. Akangobwera hage, alandire. Mamuna akamabwera kuja kuchita kunsangalira, "Ndinakusowani darling." Oloti mameseji ali kuntchito nkumamulembera, "Mwaswera bwanji masanano? Kodi mwadya masanano? Ndakupasani lunch box, kodi mwadya? Tadyani, tachitani coffee chonde, pamafunika ndithu kudyera chonde. Amunanga, ndakusowani, kodi mwanyamuka? Muli pati?" Akamati 10 minutes around ndikantafika, inu muli pa gate, kakungubwera kuja kutsegula galimoto, akula kungotsegula pomwepo hug kale, "Takulandirani kunyumba kwanu bwana president." Ndi president wanu pa nyumbapo. Mamuna sichita kumva mtendere kuti ndidapeza nadi ndi nthiti yanga, ndidapeza nadi ndi mnofu wanga. Dzina dzinzosemphana. Akatenga chifupa cha munthu wina kukhala nacho fa chikukuzunza, chifupa cha wina chimaku wina ali ndi chigogodo, chifupa cha wina chimene chikumuzunza ndiye chasemphana. Chifukwa chakusemphana zikumakhulana daily, kumangolumana kru, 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 kru. Kuleko siziyenda bwino, masemphana mnofu, masemphana fupa, zotsatira zake nkhawa zadzadza. Bwanji mutilondole mawa? Atate, mu dzina la Yesu. Ndikupemphera chifukwa cha azimayi wochuluka amene ali wopusa, amene apasula mabanja awo. Mulungu, ndikupemphera kuti mwathandize. Wina ndilankhula pano, banja latha chaka chomwe chino chifukwa cha kupusa. Wina banja adaithesa ekha mbuyomo chifukwa cha kupusa, zimene akanena kuchita sadachite. Wina adanamizidwa, adasira mamuna wawina nkumanyoza mamuna, "Dziko kuno kuli amuna, dziko kuno kuli amuna, timaomboza chipongwe." Wina chifukwa chosirira zitumiki ena adanyoza mamuna wake. Mulungu, ndikupemphera mu dzina la Yesu, chiwanda china chilichonse chopusa, out mwa azimayi. Ndikupempherera mzimayi wanzeru, wokhoza kuzindikira udindo wake, okhoza kumvera mamuna, okhoza kukonda, wosachitisa manyazi, olandira alendo pamudzi, wansangala. Mpangeni mzimayi uyuyu akhale mzimayi wapadera, anzake amamuna wake azichita kusira kuti nzathu udapezanadi ndi fupa lako. Mu dzina la Yesu, sinthani mtundu wa azimayi, Ambuye. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.